Tunia isei diu thusim hi thusim tahtah ahin, pasal chapang khat train in apoh mang thusim ahi. Ana sei pan tau hite. Saru kiti pasal chapang khat hin a upa Guddu kiti pa toh hin train in ahin poh songmeihol ho chu agu lhon in ahi. Athil guh lhon chu nehthei kisemna dukan khat na aga kijoh lhon in ahi. Hetthei khat chu Saru te insung hi genthei tah te insung ahiuvin ahi. Hiche dukan a chun jalebi ajoh uvin ahile, Saru chun a upa Guddu koma, "Jalebi kaducha e," atin ahile, a upa chun, "Nikhat le tamtah nachoh peh nange," atin ahi. Saru in jong, "Nikhat le dukan a nehthei kijoh jouse tamtah ichoh lhon ding nale u," atin ahi. Athil guh lhon chu hiche dukan a chun bongnoi themkhat toh akilheh lhon in, kichem komin inlang ahin jon lhon tan ahi. In a chun anao numei khat le anu ana um lhon in, anu chun Saru teni ucha koma, "Bongnoi chu hoiya nahin lah lhon ham?" atin ahile, Saru le a u chun ima sei lhon louvin bongnoi chu thipchet in adon lhon in ahi. Chuin Saru upa Guddu chu natong a che dingin akigong in ahi. Saru chun a upa koma, "Kei jong kahung ding ahi," atin ahile, a upa chun, "Nang nahung thei lou ding ahi, thil gih tahtah kidom ahi e," atin ahile, Saru jong adingdoh in, insunga chair ho chu adom in, "Kadop jou hila, kei jong nanatohna mun a kahung ding ahi," atin ahi. Hitia aseisei phat in a upan jong apui tan ahile, chomkhat jouvin train station khat alhung lhon tan. Saru chu chapang cha ahi jeh chun, a u chun apom in ahile, a u pomna chunga chun a imu den tan ahi. Guddu in jong anaopa Saru chu train station a bench chung khat a chun alupsah tan ahi. Chomkhat jouvin Guddu in anaopa Saru chu aphong in ahile, Saru chun, "Ka imut soh e, ka imut nalai ding ahi," atin ahile, Guddu in jong, "Akhuti le lai a hi ana um inlang, kei natong a cheng katin, jingkah lang le kahung kile bep ding ahi," atin ahile, Saru in jong, "Henge, lai a hin kana ngah ding ahi, nahung kile phat le jalebi neihin pohpeh ta o," atin ahi. Chuin Guddu jong natong dingin train station langkhat langa chun ache tan ahi. Chomkhat jouvin Saru chu ahung khang tan ahile, jan sot lang ana hi tan. Train station a chun koima umlou, achangseh a um ana hi tan ahi. Saru jong akichat jeh chun train kikham khat sung a chun alut in atou tan ahile, chapang ahi jeh chun a imu lha paipai kit tan ahi. Jingkah a ahung khahdoh a chun train chu ana lhai tan ahi. Asung a chun koima la atou pon, Saru jong atija lheh tan ahi. Train sung a chun achanga a u chu akouvin alhai lele jeng tan ahi. Kot ho chu ahong gu jin, ahivangin train kot ho chu khatcha akihong thei pon. Hitichun train chu alhai tabep ma alhai lhai jeng tan ahi. Train chu station dang hoa akikham ji vangin, akot akihon theilou jeh chun Saru chu apot thei tapon. Train sunga chun a u akouvin akap min, hitichun gilkel dangchah pumin aum tan ahi. Abang le a imu lha jin, ahung khah phat le a u chu akouvin akap jiji in ahi. Ni thum lang jou ahin, train chu station khat na ahung kikham tan ahile, Sarun jong kot chu aga hon kit got le ahung kihong thei tan. Ama jong apolanga alhai doh in, mipi lah a chun a u chu akou lele in ahi. Miho chu, "Ka u namu uvam?" tin adong in ahile, miho chun Saru thusei chu ipi ham ti jong ahepouvin, aman jong mihon asei ho chu pao le ham akibah talou jeh chun ahethei tapon ahi. Saru chu Kolkata, West Bengal lhung ana hitan. Saru hi Madhya Pradesh a Khandwa District sunga khoneocha khat na cheng ahin, kilometer 1600 langa kikah ahitan ahi. Saru jong counter langa achen, "Ka in langa kache ding ahi, ticket eipen," atin ahile, koiman athusei chu ahetpeh tapon ahi. Chuin Saru jong train station a chapang ho ama banga in le lou neilou ho lah a chun atou tan. Jan ahung hi phat in chapang ho toh hilai mun a chun a imu tauvin ahi. Jan kimvel ahin mi phabep ahung uvin, chapang ho chu ahung man tauvin ahile, Saru jong nahna in ahung jamdoh in, achangseh a jan thim noi a chun jotna ding mun pen helou in amoh vah lele jeng tan ahile, mandir khat atoh kha tan. Aman jong asung chu avet le alai hou nau a akoi neh thei ho, thei ho amu phat in, agilkel toh ahile, lai houna insunga neh thei ho chu ala in ane tan ahi. Ajing jingkah matah in Saru chu inlang ache nom jeh chun train lampi chu amoh jui tan ahile, lampi a chun numei khat amin Nur kiti nu toh hin akitoh lhon in ahi. Numeinu chun, "Namin ipi ham, hoilang ho nahi ham?" atin ahile, "Saru kahi e, Ganesh Tale a kon kahi," atin ahi. Ganesh Tale kho chu Madhya Pradesh state a Khandwa district sunga um kho neocha ahi jeh chun koiman ahepon ahi. Numeinu chun Saru chu a in a apuijin, bu anehsah in, asil thengin, a in a chun alupsah tan ahi. Saru koma chun, "Nomtah a umin, jing le mi khat hung ding ahin, na u te, na nu te koma ahin thah ding ahi," atin ahi. Ajing in Rama kiti pasal khat ahung tan, hichepa chun Saru chu avan asut peh in, atahsa chu hoitah a check abol in ahi. Chuin numeinu koma ache in, "Nabol hoi e, hitobang hi ahi kahol," atin, oltah a aseijin ahi. Saru in hiche teni umchan chu dihthei asa tapon, ahetlou kah uvin ahung jamdoh in, leinoi khat na ni phabep aum tan ahi. Hiche lei chu Kolkata a Howrah Bridge tia kihe lei saotah chu ahi. Saru chun inlang a anu te toh aumchan ho, anu songkhetna a akithopi ji dan ho agel in akap jin, inlang a um anu a u te angai lheh jin ahi. Nikhat hi Saru chu restaurant mai khat na hi atou in, restaurant sunga pasal khat in coffee adon chu ave in, ama bol bangbang chu abol in ahi. Restaurant sunga tou pasalpa chun Saru chu amu phat in ahung potdoh in nehthei achoh peh in, akho min ho, amin ho adong in, chuin police station khat a chun apuilut tan ahi. Pasalpa chun police ho koma, "Hiche chapangpa hin Bengali pao ahepon, Hindi pao bou a thu asei e. Chule akho min kadoh le Ganesh Tale ati e," atin, police ho koma chu asei tan ahile, Ganesh Tale chu kho neocha ahi jeh chun police hon jong ahepouvin ahi. Chuin police hon jong akho chu ahol uvin, a insung mi ding dol ahol uvin ahile, amu jou lou phat uvin, orphan khat na akoi tauvin ahi. Lha thum lang jou ahin numei khat ahung in, Saru koma chun, "Lha thum sungse hi na insung, nanu, napa, nakho kahol uvin, newspaper a jong kasodoh uvin, koiman ima ahin sei pouve. Hijeh chun kihol hol jongle phachom taponte," ati tan ahi. Saru in jong, "Kakho chu hilai a kona hi kigamlha ahin, ka u Guddu kanu te koma kache nom e," atin ahile, numeinu chun, "Australia a kon nupa ni ahung lhon in, nang chu kacha dingin kakipui nom uve ati uvin, amaho koma na um le nom nasah ding ahi," ati tan ahi. Phat chomkhat jouvin Saru chu Australia ache tan ahi. Insung alut uvin ahile, Saru chun in chu ahoi asa lheh in, vai kilhoi in neocha a kon hung seilen ahi jeh chun, Saru a dingin hiche in chu leng in tobang ahi tan, neh le chah ho jong akikhel lheh tan ahi. Nupa tenin jong acha tahtah banga agel lhon in, Saru chu alungset lheh jing lhon in, ama a dingin imacha kivat louvin abolpeh jing lhon in ahi. Saru jong ol ol in pao le ham chule hiche gam hindan ho ahe deu deu tan, nupa teni jong apenna anu apa bangin ahung lungmong deu deu tan ahi. Kum khat ho jou ahin nupa teni chun Pasal khat Saru sanga tahjo khat hi in a um dingin ahin pui kit tauvin ahile, Saru toh hichepa chu akitoh behseh lhon pon ahi. Hitichun kum le lha achal jingin ahile, kum 20 jou lang ahitan, Saru jong agollhang lheh tan ahi. Nupa teni chun Saru chu acha tahtah ahi lhon lou vangin, acha tahtah bangin Saru chu akithang-atpi lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jouvin Saru jong hotel management jil dingin Melbourne a ache tan ahi. Hiche mun a chun Indian student mi tamtah jong aga kitohpi in, amaho koma chun, "Kei jong Kolkata ho kahi e," ati jin ahi. Nikhat hi in khat na party abol uvin ahile, Indian student jong tamtah aum ahi jeh u chun, Indian nehthei jat chom chom asem uvin ahi. Saru chun jalebi amu phat in, aneo laiya a u toh aumchan lhon ageldoh jin, hetman louvin amitlhi ana long jin ahi. Aloi ho koma chun, "Kei Kolkata mi tahtah kahipoi," atin, aneo laiya thil umdan ho chu asei in ahile, aloi ho chun, "Kolkata nalhun nading ni ijat train sunga nana um em?" atin ahile, Saru in jong, "Ni thum tilah ho vel hiding le akilom e," atin ahi. Chuin aloipa chun, "Train speed chu calculate kibol le nakhuchet hihih jongle akom lah ho kikholdoh thei inte. Chule Google Map a jong ana ve jin," atin ahi. Party kichai a chun Saru chu akideipi Lucy kitinu toh chun ahung kilhondoh lhonin, in a chun agih khom lhon tan ahi. Jingkah ahung kithodoh le, thildang gel louvin in langa, India langa anute, aute agel in, ama aman nilhah a anute lunggim ding dan agel in, lhilong pumin window koma chun atouvin ahi. Saru chun Google Earth na a in ho, akho ho chu ahol pan tan. Chule train a atouna a, agamlhat anai dan ho calculation abol in, Google Earth toh kitho in akho chu ahol jing tan ahi. Hitichun kum 3 lang ache tan, Saru chun achena jouse a, a u chu amitlha a amu jing in ahi. Thildang gelkhoh louvin a in akho chu Google Earth mangchan niseh in ahol jing in, angolpi hel jeng tan, alungset pen Lucy toh jong akikhen kholo tan ahi. Lha ijat ham jouvin mall khat na Saru le Lucy chu akitoh kit lhon tan, Saru in jong Lucy koma, "Kahin ngai lheh ji e," atin, akihou hou lhon le ahung kingaidoh kit lhon tan ahi. Lucy chun Saru chu aneo laiya ana kivah nupa teni koma che dingin asol tan. Saru jong ache tan ahile, ama ana kivah anu chu damlou in lupna chunga ana um in ahi. Nupinu chun Saru koma, "Nang hi cha kanei thei lhon lou jeh a kakivah u ahipoi, cha kanei thei e. Ahivanga napa toh keinin khovela chapang tamtah in le lou neilou ho khat le ni beh akipanpi theina ahi khah le kati lhonin, kitepna kanei lhonin, cha neilou a nang joh kana lhen u ahi," atin ahi. Saru hin, nupa teni hin cha anei thei lhon lou jeh a ana kivah dan a ana gel ahi. Saru in jong anu koma alunggel dihlou ngaidam athumin anu koma chun aum jing tan ahi. Nikhat hi Saru in jong India map chu zoom abol in avet lele le, aneo lai a anu toh song ana khet jina mun tobang khat amu tan, aman jong hoitah a aven ahile, aneo lai a anu toh song ana khet jina mun u chu ana hitan ahi. Chuin Saru chu akipah behseh in, amitlhi along in, atouna mun a chun akap den jeng tan ahi. Lucy le anu koma aseiyin ahile, anu chun, "Chen lang India a na insung mi tahtah, nanu napen nanu gakimupin," tin asol tan ahi. Saru jong khongai sot louvin India ajon tan, akho alhun in, aneo lai a a u toh ana kichepna mun ho ave in, lhilong pumin inlang chu ajon tan ahi. A in u alhun phat in, insunga chun alut paipai jin ahile, insunga chun koima ana um tapon, in jong chu ana sedeh tan ahi. Aman jong a inkomte chu adongin, "Hilaiya nachengte chu hoiya um hitam?" atin adongin ahile, aneo laiya patna sap gama um ahi jeh chun, Hindi pao athoh thei tapon, sap pao ngen a thu asei le, a inkomte hilaiya umte toh chun akihoutoh thei tapouvin ahi. Chomkhat jouvin pasal khat English pao he khat ahungin, aman jong a u min chu aseijin, anu ho chu adongin ahile, hichepa chun imacha seilouvin adalha tan ahi. Chomkhat jouvin hichepa chu ahung nung hung kit in, gal a konin akhutna hi Sheru chu aga kouvin ahile, Sherun jong hichepa umna lang chu ajonin ahile, lampi a chun tehse khat, nupi khat ahung pheijin aman jong aven ahile, koima dang hilouva aneo laiya ana dalhah anu chu ana hitan ahi. Akikoito lhonin akikateh jing lhon tan ahi. Hichea chu anaonu jong ana nungah lheh tan, anaonu jong ahungin athum u chun akikoito uvin, Sheru chun a upa chu adongin ahile, a upa chu aneo laiya jana train a adalhah petna chu natong dinga ache a chu train accident a ana thi ahitai. Anu chun jan khatna chapa ni amansah achan ahi. Chuin Sheru chun Australia a um anu le apa chu phone abolin, ka insung mite toh kakimuto tauve, ahivanga lungneo lhon hih in, nang kanu le kapa nahi lhon e, atin ahi. Sheru in jong aneo laiya a u toh ana kichepna mun ho a chu ache in, a u chu agelin lhilong pumin atou jin ahi. Thusim chan chun akichai tai.